daa yɛli ni bɛ tuɣim o ka o nyɛ din kanna, tɔ amaa ka din gari. Teemi ni gu zuɣubiɛla ŋɔ kɔhirila nɛma ni saha shɛlikam, ni shɛli na mi niŋ ka di nyaagi naai boli siɣili. Ban talim kul o shɛm maa, man daa pun yɛl a ni kom kɔŋko ka o nyura ka bi nyuri ganja, domi o fuli o niŋ danja ka ti ti o yɛli parim tɔb shata. Wum o yɛli ka baŋ ni o shiri mali kama, ka shɛli o nyɛla bia ka mɔnda, domi guli m-piri o kukurugu mia, ma di ni chɛ ka o kumdi di kumsim. Kakakakakakakata fansi n daa bala ni o video clip tulli buɣim beni Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ production n lahi bala. Di kahila fansi ka dam yili tula n yaali video ni bɛ zaŋ ti Dagbaŋ zaa ka sokam baŋ Dagbaŋ baansi puuni biɛri Dagbaŋ yila zuɣu shɛm n nyɛ yili shɛŋa din be fansi ka dam video album maa puuni. Five minutes. Talent has no limits. Oyankuma, Oyankuma, Talibo Kantuma, Kayankuma. Oyankuma, Oyankuma, Talibo Kantuma, Kayankuma. Madatana winyanyuma, atishela winyanduma, eh, mborno kuma. Oyankuma, Oyankuma, Talibo Kantuma, Kayankuma. Oyankuma, Oyankuma, Talibo Kantuma, Kayankuma. Asuwa you tabli, no kuno sin. Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ Production Sanka ti yɛn nyɛli pam ti kɔhi. O bela Ayike Bay daa ŋɔ zuɣu ka o mini HFC Bank ŋɔ kuli kpa taba kakakakakakatan fansi yɛli parim top shata. Dagbamba yɛli ni mɔri yi na bi tim Koi, Sakɔriba puuri tabi ni ti zuɣu suŋ, bɛ tula mi laɣim, bɛ yihirila buɣim din nuu ni sab chimda n-chɛ ka ʒe tuɣi kɔŋ pim. Teemi ni pichɛ daa yina n-chɛ ti duri ŋɔ baan tula, ka bɛ yili yili gaŋgaŋa ka di laɣim ni niŋ siidi ni, ka di daa boli li pichɛ compilation la yili tula noli. To pumpɔŋɔ Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ Production yaala pichɛ compilation yili tula maa n-niŋ video clip puuni ni yi yuli baŋ Dagbaŋ yila ni di kpaŋmaŋ dariza. Wummi yili shɛŋa din be din ni, The Dawn of the Movement, To Dawn Sigli Baby. Hello baby, mon chéri, Very happy now. Hey, said it's my life, so I'm the best person to tell how I'm feeling. Hip Life Capito Kawa Stone Sochira. Tilkenda Ladies Lover aka Shamani Koni Nimora. Kuba Takomba Kima bɔri shɛli Naawuni nyɛya. Downtown Energies Chɔboys Bahama din yooi. Yoy, Bahama din yoy, Bahama din yoy, Bahama, Bahama, Bahama din yoy, Bahama din yoy, Bahama din yoy. Yo, Shaka Blaze, Kwame Dada, together as they see Batoro. The Hip Life Grandpapas, Big Malik Shinka Twelva, alongside the microphone killer, Big Adams, Uptown. Talk about my life as I see it. Uptown Madinyalandini. Ha? Uptown Madinyalandini. Swali, Bajibla. All-time singer Kwame Mugu, Shidebi. She dey be, oh. Nice boy in the building, Mac D, Double K. DJ compilation videos lambala Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ Productions a tulli buɣim beni bɔmdi shɛli pam ti kɔhi o sani a yi kɛ pali daa ŋɔ zuɣu ka o be ka o mini HFC banki la kuli kpa taba. Yɛlimaŋli, ti ni zaŋla Naawuni yuli bahi ti ni, ka naan tooi kpe ni Naawuni yiko, Lala ti n-nyɛ ka li. yiko shɛli ni ŋun Shi aya Naawuni. Anabi Muhammad sallallahu Sallallahu alaihi alaihi wasallam wasallam. ka o ti faai ti bahi ka faai wundiba maa bahi Lala buɣim n-nyɛ li, maa lala n-nyɛ ka li. chɛ di mihiya. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Sallu ala rasul karim. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Suleiman Bela. وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Ka o naai timsi nti chana maa, o yɛn ti kana ti gbihi ma, a tɛhisi ma ni ti kariti bari ti zuɣu ka kuna yiŋa, ka din doli shɛm ŋɔ maa di bi niŋ. Safa shiri ti zaŋ shɛli nyɛ waliwoli ŋɔ maa, ma pa di nyɛ waliwoli yɛltɔɣa n-nyɛ li. Dom Naawuni ti shiri ku kana ti ʒiya ŋɔ maa, yuŋ m-bala maa, ŋuni yɛn yuli ti kpe ŋɔ hal ka biɛɣu ti neei. To mi nya ka ti yi di ku chani biɛlabiɛla, di naan so ti ʒiya ŋɔ maa, dama a ku tooi ʒini ka ku gbihi. N ni ʒiya ŋɔ n-ka paɣa n-ka bia, ka kana ti ʒi mɔɣuni ni n-kpi m-bahi yoli ka ŋun ka ti di n-kpe ya. A takpara bi loli, ka lahi yuŋ ni siri maa, ti yɛn yimina chani doli mɔɣu maa ni, ka wahi ti tim ti zuɣu. Babu. To yɛli ka binyɛra ka so lili yina a naba ni kpe ti gbaag a. Di yɛliya, Naawuni buɣa ti ma. A ni tɔɣisi shɛm maa, ti ni yirina kuma na o tɔɣisiya sokam zaa ha n-tɛhi bɛ nya muɣijisa maa ni o kpe so niŋgbuna ni, ka bɔ dabiɛm ka yi zɔra? Timbɔŋɔ ŋuna, di ka dabiɛm chɛ tiŋgbɔŋ ŋun doli la ku be dini ŋɔ ŋuna n-yaa niŋ gaafara, tiŋgbani gaafara, ti ku leei daba nti tɔɣisi Yɛtɔɣ shɛli kani ka bɛ ʒiya niŋdi wula bɛmaŋmaŋ m-bala. N-ŋɔ yaa sapashin, bolila alampany ka o labina. A bɔhia ka o bi li li. O kpim maa. Sapashin, n-ŋɔ dɔ yiŋa. Alampany kpiya. Kamɔna o saɣisimi n-ŋɔ o yili o yi kuli yiŋa. Yɛtɔɣ shɛli kani yi chɛ ka di kpɛm mali ya, yi chɛli ka dabiɛm mali ya. Ba tiri kpɛla tiŋ Piɛla. Ina bu mi o yi shɛli na. Nyɛbu chɛbu ka bee kom maa ni ba. An sɔŋ an yɛn chaŋ bɛ shɛm ba. N ba nyɛ o maa nyaangu maa ku maa tuɣiri ko Azaba shɛli mi ka kpɛ ŋɔ. Ti Ka bi chaŋ ka chɛ a danga an chaŋ do. Ni ku to shɛli ŋɔ ni ku Ka na bi chaŋ ka chɛ ka bi chaŋ ka chɛ. Hey! Eh? Ka wuli! Mara fa! Oi! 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 Ama! Dum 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 dum! Sama da kana da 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 goma kuma na tana kuma ka sha ko na ka sha kan ni ne mutan kama na ba kai mutan tera tera Yema yema ja. Yema ja. Yema ja. Boga o chana Komanda. So ka bi ku sɔŋ shɛm maa. Soojanima, bɔnyuri m-bala. Ti mi yɛra maa m-bala o. Ti nyum o. Kai. N ba ka ŋuna kara na kuli wum nachimba maa damli. Na bu bi damli zuŋɔ daba tabi ku bɛ ka di niŋ ma gogaga ka n kɔŋ donibu to amaa ti yaani ni yaŋɔ tiŋgbana bi zani ti nyaanga Naawuni kulisi ba na ti yaani ni zani ti nyaanga ti tiŋgbana maa ka naɣa ti paya tiŋgbana ŋɔ dahalali binkuna di zuɣu kuli pahim suɣuro ti yuri ba soli binkuna pahim suɣuro kpɛm duu. Gogaliŋ maa mini lee yaɣi. N kuli pahim suɣuro mari n kan yɛla maa yi naɣila ti pala yaŋɔ tiŋgbana ŋɔ dahalali zuŋɔ daba shɛm a nyɛ ka n gbihi a mi nyɛ ka n kuli doya kpee to amaa binkuna ti kuli yuli ba soli binkuna Naawuni yiko na. Chikata. Chikata. Ina ma. Mani bala. Yin bala? Chikata mani. Sura ti gbaama. Dama ma ŋuna chandi maa mi wula di ku nyɛndi ma biɛɣu ku neegi duu ŋɔ ni ka man ku kpalim ni. Zaɣ yini ni nyɛ ka di chilim paɣaba maa biɛɣu ku neei yi bala duu ka binshɛɣu kam baari ka yi. N doo yaa yim bia n ku mini laa ka a yaa yɛn kpuɣili chaŋ. Ku shɛli ka n yɛli la dama nyin na ʒim ku ʒini ʒiya teeni ka wan chɛ a jɛli ti pun ʒe zaɣili ni a ni ti niŋ kpɛri ti ti gba bi lee kana. A mi saaja kala yɔbu ni ka yi ŋɔ maa yi ku yi di ku pala so ka dundɔŋ ŋɔ ni n mi je ni n yi ka chɛ yili ŋɔ ka di viɛla a ni. To din tahili ka n kɔŋ kandina maa. A ni wula m mabihi zaa TV N dabba m-bɔŋɔ, nyamiya Kuga news yopɔin ka bɛ yɛn soli ti ma, m-bɔŋɔ. chɛliya ka ti Dagbani lahabaya din beni ka yi mabia Idrisu Ibrahim Yusuf yɛn che ka di pahi ya na m-bɔŋɔ. Salo ni tooi teegi ni goli ŋun garila, kpɛrikpɛritiba daa nyɛla ban yina n-chani ni bɛ ti niŋ bɛ kpɛrigu. Soli maa ni ka bɛ loori daa nyɛ gamo ka saɣim, ka bɛ sheei na ni bɛ ti mali lala loori ŋɔ maa, ka bimbɛri yi mɔɣu maa ni na nti gbahiri kpɛrikpɛritiba ŋɔ maa n-kura. N doo nyamiya. To pumpɔŋɔ lala yɛlli maa nyɛla din Sagi niŋ kala nimmohi, yomnim ka bɛ ka bɛ yina zahindi bɛ ka puuni ŋmɛri kuŋ kɔhi tiri pia. salo zaasa naŋgban yini nti pahi sapashinnima, Lihim ba, afanima lihim bɛ ni nti yɛli pahi ya shɛm. dolodolo yisa A nyɛ ni ba ŋun nya. kam be biɛhigu puuni Soojanim ni m-bala tooi zaŋ maa. o kuŋ zuo ni bɛ kana ti Kaman pahi ban lala ŋuna Nyamba mɔɣu ŋɔ lihim maa ni puuni. shɛŋa. Bɛ mi bela kpali sɔɣu Ban yɔɣu na la ʒini chaŋ puuni. shɛli polo Wala ka lahabali bi mi nya nasara. m-bɔŋɔ. Di Ku chɛ niŋya ka a ka suhu ʒiɛya ka daa din ka a zaŋ niŋ a suhu pili ni kɔhisi lan shɛm maa. yɛli ni bɛ nyɛla Bɛ ku yɛn ninvuɣ tuhila shɛba mɔɣu maa ni n-ku bimbɛri maa zaa ka ʒi Dagbaŋ artist maa zaa kuna. Chɛ ka a suhu ʒiɛya. Nyama o ni daa yɛn chaŋ chandi o ni daa yɛl o miri ka a chaŋ. Shɛli daa nyɛ o ni yɛli ma shɛm zuŋɔ ti yɛli ni ni man ni nyɛ paɣa maa ni n zo n-taɣili ka n yɛli shɛm maa zuŋɔ nyama. Ti chɛ ka ŋɔ muɣisi kaman yuŋ kaman di di ka ti ni baŋ bɔŋɔ maa ka ti nyɛ soojanima paɣa ka chɛ dabiɛm be yi ni n-suhu ni pam. Kaman a yɛn ʒimi ka mali kaman ka mali yuuli. To ʒiya ka bɛ tuhi kaman ka bɛ ku tuhi mɔɣu maa ni n-ʒi artist maa kuna ka a nya a ni yɛn chani ka mali yuli shɛm. Oi sooja maa soojanima maa o bi paɣaba maa yino n-chani maa. Ŋɔ ŋuna ka nyɛ vupahili nira o n-kuna hali. Kalayo, din niŋ ka saha maa chaŋ shɛm maa, tiiri di dɔni biɛla ka naansi ni ti do suŋ ni alaafee ka ti yiɣisi di n-lahi pili bɛ shee bɔbu. Lala ka ti ku yɛn niŋ domi a kana ti lihi pumpɔŋɔ din paai ti shɛm maa di pa ti dɔnimi ka yɛn chani lala ŋɔ maa a ni tooi chaŋ chaŋ kpe bi ni. Lala n-nyɛ li ti lahi ka mɔrigu dinzuɣu yaa. Tɔɣa ti lihi nyɛ dee luɣ shɛli ka ti ʒini. Zaŋ ti maŋ je tia ŋɔ. A lihiri a lɔɣu ni ka dee ka ʒini. Ka binshɛɣu ka chani ŋɔ binshɛɣu shɛɣu ti lahi ka shee naawuni chɛ Sajan Kalayo Yes sir. Ti doo ŋɔ maa di ka dɔm bahi maŋ yaa di ka dɔm bahi maŋa a gbihirimi ka nyɛ soongɔŋ nimbil yinga pɔbirimi ka nimbil yinga ni bee ka laa A bi nyɛ ni ku bɛ ka kaɣiri lihi lɔɣa ni. Ama yim. Domi ti ni ʒiya ŋɔ maa pumpɔŋɔ di kpaya niŋ ti di saŋgbana kparigu. Lala n-nyɛ li. Yɛn ku lahi yi yɛn paaki ŋɔ maa. A ka zuɣusaa a ka tiŋa. Ti mini no shɛli yɛn ka yina ŋɔ maa di bi tu ni ti kana n-ti yɛn kuli ka buku lahi. Di bi niŋ, di bi niŋ. N zuɣu Naawuni gaafara ti ni ku kana ŋɔ ai ti ku kuna ti mini a tasi maa yɛn kuli. Naawuni gaafara ti ni ʒi ba kuli. Ti ni ʒi ba kuli. Domin a yi kana ti lihi pumpɔŋɔ bɛ zaŋla ti ni boli Guerrilla fighters. Guerrilla fighters n-kuli nyɛ ti bɛ zaŋ ti m-boli. Bee ka laa? Din chaɣ bi tuhi ti niriba ayi bahi mɔɣu ŋɔ ni. Lala n-nyɛ li. Bee ka laa? Tɔri sultan be mɔɣu ŋɔ ni ŋɔ maa, tinim bi lahi zaɣila shɛli kam ka ti ni yɛn niŋ n-ʒi a test maa puuni. Ti ni ʒi ba Ti nyɛla kuli. ban yɛn niŋ. Domi ti zaɣ yino kam, Guerrilla fighters ŋun zaɣ yino kam nyɛ ninvuɣ Ninvuɣ pihinu, 50. So 50 times 2 ala bala, ka 100. 100. To ti niriba ayi ŋɔ niriba 100 n-nyɛ ti ka ti ʒiya ŋɔ. Naan gaafara ti sa n-ʒi ba kuli. We must do it. Ti mi shiri saɣi deei niriba 100 ŋɔ maa. Naan gaafara. Bee ka laa. Di zuɣu ku deei. Kalayo. wum a bo binshɛɣu din niŋdi maa. Kala yo. N tiɛha ti niriba maa yino bala. A tani maa yino bala. Paɣasara ba. Paɣasara ba. Ka ta maa ba. Ban bila n-nyɛ ba pa shɛli polo. N ŋɔ ka o niriba ni kum yɛn tooi yɛli ka o zaya maa. Ŋɔ ŋun yaa Naawuni m-pihi o ti ti ŋɔ maa ka bɛ puuni yino m-bala. Yino maa ma ninsal bala. To di zuɣu Naawuni pihi ŋun ti ti ŋɔ maa din ku yɛn niŋ shɛm nyɛla ti zaŋ ŋun dee m-bo soli. Ka o ŋun ku be ti luɣili ni. Ka o be ti sani ka ti dee. Ka Naawuni sani ni ti be soli maa Naawuni yi yo ti m-bahi pihi ban bala maa pahi bee ka la. Ma ti ni pun yɛli li. Asa maa mi nini tooi ne. Chɛla di kuhira. Ai. Ŋɔya. A ni zaŋ o chaŋ shɛm ŋɔ maa di bi niŋ. Ee, nyama chɛli. Ee. A ni Iba. A ni ŋɔ kum bi gbaagi o. A ni yi ni bɛ shɛm ŋɔ maa, di bi tuui ni bɛ zaŋ a leei kana mɔɣu ŋɔ ni hali ka n ŋɔ yɛli ti nyɛri ya mɔɣu ŋɔ ni. A gba ala yo. A ni bɛ shɛm ŋɔ maa, a dii a niŋ a bɛ nyam pam. Ee, o ʒini n-deei kpe maa ka deei m ba ŋɔ soli ka kana yaa. A bɛ a bɛ nyam pam ni bɛ ni zaŋ a na ti labi mɔɣu ŋɔ maa shɛm ŋɔ maa. Yi zaŋ a niŋ ŋɔ maa ka binyɛra ŋɔ maa gbahi mari bi niŋ bee ka laa to Naawuni yi kɔna a ni yi ti ŋɔ maa ti ni tɔɣi shɛli ti ni niŋ a m bee niŋ a ti mali ʒini kpe dɔn bi niŋ dee di nyɛla soli ni sabi bee ka laa ku chama chama. Chama n ti lihirimi. Binshɛɣu kam pampam la ni Naawuni zuɣu ka ŋuya ŋuna ka yi ni daa yi ku ŋmahi nti kpe na mɔ. Man nyɛ maŋmaŋ mi ni kaman di bi tu ni yinim paɣisaribihi ŋɔ tatabo bi tooi ʒiriya chani luɣ shɛli polo hal ka yuŋ ti tooi sawuri paari ŋɔ bee ka laa. Maa mi ni ti paɣisara maa yi ka luɣ shɛli polo binshɛɣu ku tooi niŋ. Dinzuɣu ti mi filim maa n-tu ni bɛ yɛn niŋ li ka di nyɛla paɣisaribihi n-tu ni bɛ be din ni. Di pa taali. Din lahi beni ka n yɛn yɛli a yaa. Ma nyini maŋmaŋ mi yaa a di. Di zuɣu man ni kuli yɛli shɛm maa lihim di zuɣu a wumya yo ka di zuɣu chahi n chaŋ ti dii n kanna yaa ka o ʒi kpɛ di chaŋ luɣu shɛli maa nyɛ ka di nyɛla mɔɣu bee ka laa. Ha? Naawuni zuɣu ma ni niŋ ma o mahi pam. M bi che o wula, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa n na bi baŋ di gbunni. Kaman man na ʒi n-nyɛ kaman bipuɣimbila kaman ŋuna. So. Ɛɛn, chaɣ n-che o. Karayo, di ti niŋ mistake. Baŋmi ni military lala binyɛra ŋɔ maa zaa bɛ traini ti li mi. A yi chaŋ war, ti ni kuli be shɛli polo maa war ni ka ti be maa, di tu ni a chaɣ paɣa mira ban tooi zɔra ba ti kpe a. A gbaai boo? Ha? Yes sir. Dinzuɣu yim lala yɛltɔɣa maa yɛla ni ka chaɣ ti niŋ nimmɔhi m-baŋ ti yɛn niŋ shɛm n-nya o taba maa pahi n-di suŋ ni alaafee n-ʒi ba kuli. Commander, m mi ni a ko m-bala so ka kpe N m-pahi yɛlimi ŋun yaa. la pahi nyɛla ŋuna ŋun bia maa. Yaa chɛ lala bini maa ka chaɣ a zaɣisim zaa be yɛtɔɣ shɛli din tahi ti na mɔɣu ŋɔ ni. A baŋ ni yɛla shɛm maa? Ha? M baŋya, to din gba chaɣ n labi ti di ni labiya ka ni mi ti ʒiya ti ku bayindi biɛla biɛla ka Naawuni sani yi ti be suŋ ka ti baŋ ti yɛn gbaai shɛm. No problem. Mama careful. Oh. Commander, Commander, ŋɔ ŋun yaha, no way, no way, n ti jɛma, ti zom kpe, dom eh, man ni ne maa, ka address maa lan bala. Binyɛra, binyɛra maa, n ku pali mɔɣu ŋɔ ka bɛ ni address maa, bɛ yɔhi ni dim maa, Naawuni n ti jɛma, ti gba, ti gba dee, di lahi nyɛ ti. Sanzali! Sanzali! Bɔ kpe! Eh? A karila n daba na. A mi binshɛɣu n bɛ yɔɣu ni ka n kana ka a kariti n daba na. Isma, Isma, Isma. Wula. nyɛma zinzigo ka bɛ ku nyɛ Kai n bi nyɛli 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 Mɛ ni kɛra mɔgɔ ŋɔ fa shɛ nyɛ binshɛɣu kam kpalim paɣa domin n ku tooi tim bihi ka yi gbaai ba ŋubiri ka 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 n ti ka ka yi zaŋdi yi mɔɣa o a zaŋ a maŋ leei n dapala yi bɛ kpib kam bɛ wɔm yi bɛ kpib kam bɛ wɔm. Wula. Bɔ ʒi m-bala hal ka kuuri ni wula bɔya ni. A bi ŋɔ din niŋ yaɣa. Bɔ n-niŋ? Wai, biri gba ni ni bɛ ni daa baɣisi n-zaɣisi ka chaŋ yɔɣu maa ni maa, man zuŋɔ bakɔi m-bɔŋɔ. A nya ka bɛ na kuna? Bɛ yɛli ni binyahari maa, sɔri maa ni so yuli tia beni, binyahari maa ni bɛ kpalim ŋubirila daadamanim maa ni ka kpalim n-nyeri bɛ gbina gba. Ka a yɛli ni di kuhi, bakɔi muni m-bɔŋɔ, bɛ bi kuna. Di bi nya ma, di bi nya ma, bɛ kuna bee bɛ bi kuna, di bi nya ma ni. Din kam kɔɣiri ka be ŋɔ a kɔbili ni. O bi nya a nini, o ku tooi chaŋ lala chandi. Bɛ ko ŋun na bala, di bi nya ma ni. Nambobo, nambobo, nambɔɣu. N zuɣu ni daa chaŋ bɔ ka m bi niŋ, bɔɣu m bi niŋ. N daa pun karitola bini ŋɔ ni, n daa pun karitola bɛ atimba ni. Nyini ŋɔ, nyini ŋɔ ku ʒiya ŋɔ, nyini n-zaŋ a noli n-kpɛhi di puuni n-yɛli ma hal ka n ti chɛ o niŋ di ni. Ka m mo ti tib o ti niŋ ka Naawuni yum nina zaa ka o kuna. Ka biɛɣu bi neei ka o kpɛna ti lahi yɛri di labbu yɛtɔɣa ka n kar o. Nyini mi n tɔɣisi shɛm ka o sɔɣi chaŋ, di bi nya ma ni. Man gba daa bi saɣi, n gba daa bi saɣi o chandi maa. Ka o ʒim. Eh, man daa bi saɣi chandi maa, wai, man Naawuni. Di nya ma. Man gba daa yɛli o di chaŋ. Eh, a yiro naa bi yiro zaa man bahi kani. N daa yɛli o di chaŋ. Man mi mi ni n shiri n sam pɔɣa taɣifa. Wai, Naawuni. Naawuni, Naawuni kulisi ba na ni alaafee. Naawuni kulisi ba na. Di nya ma ni. Wai. O yoli paɣa ŋɔ, a ku M paɣa zuɣu ka ti kuuri bee m paɣa zuɣu ka m mini a kuura bɛ pirigi ma labi nimaani zuɣu. Naawuni kulisi ma la ni alaafee. Naawuni kulisi o na. Assalam. Oi, Ustaz Mukhtar. Na, yiŋnima. Na. N kuli ʒimi ka saha maa waɣa ti pahaya ka n yɛn chaŋ kpaŋsi hali wallahi n yina domi laandana nim maa yaa kuli yɛrila bo piipiya ka alaafee ka a kpɛna Alaafee ka n kana n bala maa a tim bihi a mi bihi maa mi ti tuuli ŋun bihi maa damli bihi ŋɔ mi Dagbaŋ kpɛri kpɛriti ba bani nyɛ ban kpɛriti kpɛrigu ŋɔ ka yɛ ka ti suhuri ŋɔ doya ka bi ti chaŋ ka di nyɛla bin biɛri n gbahiri ba. Bɛ ni daa kpuɣi napɔŋ chaŋ maa Naawuni ni o nam yiko puuni yuŋ maa ni sa ʒini n-vo tahibi n-sa nya ban gom puuni. Insha Allahu Rabbi nasara beni. To dima Naawuni malila binshɛɣu wa kpuɣi alikauli ni o ku dihi musulimi vi. Ka yɛli ti ni ti ninvuɣ shɛba ban kpaŋmi ti maŋa ŋun Naawuni na ti tamlan sochibigi ŋɔ zuɣu o dolibu ni o tuma o dolibu ŋɔ ni o ni tirigi ti sochibiga. To di zuɣu bɛ ni chaŋ maa, man ni mali yɛtɔɣa shɛli ni n yɛli nyɛla chɛli ka yi suhu ʒiya. Chɛli ka yi suhu ʒiya. Ban chaŋ maa, Naawuni gaafara, Naawuni ku dihi musulinim ʒi. Naawuni na ti tamlan nam ti mini binvuri maa zaa ha. Di zuɣu faako bela ŋun Naawuni na ti tamlan sani. Naawuni gaafara. N ni kul yɛla maa, kuli maa a yi kul nyin timdi ti mabihi maa suhu ʒiya. Ɛɛ, ka n kpe jiŋli ni ka yina. A mi lamam ni kul yɛri bo piipiya. Di zuɣu chɛli ka yi suhu ʒiya. Wumya bɛ o? Ɛhɛ, Naawuni malila binshɛɣu nyin dee yi suhiri Naawuni ka zani tuhi o. To a nimmohi dabisili ti paai ka a kpuɣi o dundoli Naawuni gaafari ŋɔ ŋɔ maa boligu. Ɛɛ, o ni musulinsi dahali barika. Di zuɣu kuli ma. To, m bali ma, noo Naawuni deei suhigu. Insha Allah, Naawuni deei insha suhigu Allah, m bali. insha Allah. Oi, aba, maa nya ye che ka i suhu ʒiya. Naawuni gaafara, Naawuni gaafara, Naawuni gaafara. Alikuran azim dahali barika. Alikuran ka ti ni dumba. Nir mi ku dumba Alikuran. Alikuran nyɛla ŋun yɛtɔɣa, binnamda Duuma yɛtɔɣa n-nyɛ li, ka a dumba Alikuran ni zikiri n-vo tahibi, ka ti kpahi Naawuni ka o ku yoog a ka a kpi. Afanima, yaa yi chana. Chɛliya ti mabihi, Naawuni ni o yiko pam bi fa o. Yi chani ni yi ti faai shɛba bahi maa, yi ku tooi faai ba bahi. Ti daa bela mɔɣu ŋɔ ni di kasi ka ti kana kpɛri kpe ŋɔ, paɣisara ka bɛ bi tiriti. Bɛ yi ti ku saɣi ni ti ku a, ti ŋuui naai. Di mi di tuya ni yi chɛ m-paŋ ba, Naawuni ti yɛn chɛ mi paŋ ti mini ya zaasa. Afanima, ti tiriya jilima pam, labimiya, yi ku nya nasara ka tooi faai ba bahi, labimiya. Ti chanimi ni Naawuni yuli n-chani ni Naawuni yiko. Ti ku tooi zani kpe ti yi ni kpalim la mɔɣu maa ni ti mini ba, amaa ti ni chaŋ ti zaŋ ba kuli ni Naawuni yiko, bi'izinillah. Yi ku chani maa yi ti nya yɛlli. Insha Allah. Naawuni yɛn ʒi ti labisina. Naawuni yɛn ʒi Ti ka yiko, ti ka yiko shɛli Naawuni yɛn labisi na. Ti ka yiko shɛli insha Allah. Lɔɣu biɛni bi mi yɛli di kpali sɔɣu yɔŋɔ maa ni ka bi biɛ maa ti mi ni dani ti paai shɛm maa bɛ ka bi dini ka kpɛ. Bi biɛni ka bin di kana ama ti na ku nyɛ kpari maa la a di bi nyɛ ti nyɛ kpari ŋmani shɛŋa maa. Yɛma ka yɛrɛ dama bia wuya ka ka nyɛ bee damla. A bi nyɛ. Kpali sɔɣu yɔŋ maa di bara yɔ wurim sani la kudura na. Mi ni bi gbahi ti mabihi maa zaa. Insha Allah tin bahi le nya n baŋ bin kpalim shɛli ban kpalim maa nyɛ ti ku shiba kuli. Tin kana mɔɣu ŋɔ ni tin tiligi ka di bala afa. Bɛ ka ti lahi yɛli la n bali mam tin yɛn yi yiŋa wula ka o yɛli ti. O yɛn lo nia maa ti ka ti kana kpɛ n ti lihi bo wundaba maa shee zaŋ ba kuli wula ka o yɛli ti. Ni di jɛma ti chaŋmi n chaŋ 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 ka ti yaati na to ti zaŋ naa maa na yino na karigu lunfa ti tali na na gaŋa kunkuna naɣili maa na niŋ zaa naa n ti zaŋ o yuli zaŋ yi ka n yiɣisi ŋɔ maa ka daa pun tiŋa naa maa ŋun yɛra a ti maa dee Naawuni daba maa yɛtɔɣa dama Naawuni daba ʒini yɛn ka lo n bali n lo nia maa zaŋ ti kana wula ka a yɛri lala bi izinillah bi izinillah insha Allah ka wula ka a yɛri maa ti zo chaŋ ti vuhi n neegi o bia ka wuɣi naba n sirigi nimaani ka kuhi laasari maa ka lahi kpuɣi n ga zaŋ chani dee wuntaŋ ti koli dee n zaŋ o nuu dihi tiŋa Naawuni o yiko pun ti kuli nyɛ wa ka ti ka ti mini ba paai ya. Sarki gafara. Eh, ni wula. Sarki alaafee. Ni wula. O sarki di ka tɔɣisibu. Yɛli wula. A tabi maa bia. Ya tabi maa bia. Bia ni. Ya bi bia ni. Eh, di bi fiɛ. Bɔnni. Faanshi a paala mɔɣu maa ni. A gba yi paai mɔɣu maa ni a ni baŋ ni yɛla be mɔɣu maa ni. Oi! Faanshi a nya yɔɣisi maa bɛ nyɛ gaŋ zaɣ yinga gaŋ gaŋ. Nyɛ dahi. Ka nyim eh ka kuna na ti di saɣim bio ka tabi maa bɛ ni bio. Ye ka kuna na ti di saɣim bio. A yab daa kuli pun yiɣila yiɣi chuɣu ŋɔ maa. Sapashin mi lee yi wa diri lega. Ka lee sapashin lee wa diri a tabi maa bi biɛni. Ka kuna na ti di saɣim bio. Ye ka daa nyɛ kuli na na ti di saɣim bio. A yaa nim daa kuli pun a yab daa kuli pun yiɣila yiɣi chuɣu ŋɔ maa. Sapashin lee yi wa a mi lee niŋ la yiɣila labi mɔɣu maa ni. Labi mɔɣu maa ni labi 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 a ni labi mɔɣu maa ni. Labi labi mɔɣu maa ni. Kai. Saɣim ka yin kuna ti to doya a ni bɔri shɛli n-bala bee wula bɔ so ka yin kuna chɛba ta ka diri so a n zaŋ o nyɛ o maŋa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Di ban kpalim zaa m-bɔŋɔ. Ni ʒe o nyɛma, afa ti bi mi o kpalim shɛli, afa ti fi o taata, garitatinda, taata, masanta, taata, Murjana, Masajiya, taata, ti bi ti bala maa ni ti nyɛ kpɛŋɔ maa. Wai! Wai! To chi to ko man ba kana o kpi ŋɔ. O ko man pa ka sa ka zo o ko man kana o kpi maa. Man daa bi chɛbisi so so ka yina man daa bi chɛbisi n yiŋ Nyamiya. ka yina. Kaamiya zuɣu. Ya shɛm ŋɔ man ti so kpalim ti so kpalim so ni mi kpam Kaamiya zuɣu. Justice. Robstar. Diamond. Fila. Hali tiifi nim maa zaa gbubila laayi. Din ti tahima bɔŋɔ ni. N zuŋ o taba ata ka bɛ bɔŋɔ ni bɔri chi. N kuba n paai kɔbisi bɛ bɔmba bɛ pihita. Hali ka bɛ ti leegi n dabala maa mi o sanzali. Ka o ku wɔɣili n-ʒiya puhiri kaman bo ka o yo karila naba la, ka n ku o n-zaŋ kpabi o ti yi ni o. Tantay! Tantay tiŋgbani ni. To amaa chɛ ka n kana. Ti banim n-yɛli ti ni yɛla yi paaya ka yi kum ti yaannim maa ka di bi zani, ni yi kum yi tiŋ la o yɛn niŋ shɛm. Sokam lɔb o suhuri nia ka ti suhi Naawuni ka niŋ o Naawuni yuli daba ata. Ti ni ʒi tam shɛli ŋɔ n niŋla binshɛɣu ka di gili ti, bɛ ku tooi paai ti, ti mi ku tooi kuli. Bɛ ku tooi paai ti, ti mi ku tooi kuli. Nangban ŋahi ban lee bi yi ti yiya bee ti yi nangban ŋahi ti yiya nangban ŋahi kola ti yiya ti yiya shɛji tɔri la yɛli ti bi yi ti yiya bee ti bi yi. Ti yi ku doli kpɛŋɔ maa n yi biɛɣu ka bi nyɛ yino maa yaa o kpalinda bi kuhi maa maŋa. Nudirigu polo ŋɔ bɛ ninvuɣ pihinu m-be nimaani. Nyaaŋa ŋɔ bɛ ninvuɣ pihinu m-be nimaani. Kpɛŋɔ bɛ ninvuɣ pihinu m-be nimaani. Kpe bɛ ninvuɣ pihinu m-be nimaani. Kpɛŋɔ bɛ ninvuɣ pihinu be kpɛŋɔ. Amaa ti ni ʒi tam shɛŋa ka ŋun ku chaŋ duli m-bili ŋɔ. Yɛlimaŋli ŋun yɛn kpɛm maa ti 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 kanni maa na ti kamina ni suhudoo suhudoo ka ti bomba zuɣu ka ti kana maa domin di lɔɣu ŋɔ maa galim ya lɔɣu mi yi galim kamani Naawuni yuya kamani ti ni bɔŋɔ Naawuni di daba ka ti kanna ti sɔŋda nyɛ ti yɛn niŋ shɛm ka yi yɔɣu ŋɔ ni ka mali alaafee tiɛha din tarisi na m-bala to amaa din lee be di ni nyɛmi kpɛm maa ka m bɔri ni n wum o noli ni ka ti niŋ ti maŋ kashi ka naan kpuɣi napɔŋ ka Naawuni yihi ti anabi yiko ka ti yi m-paai ya. N kanna ka n dabbala bɛ lɛbila n dabbala ka n kpuɣi kpabi n yaangi zuɣu ka o nyɛ o yi dari ni o dam o. Zɔri ti na ʒi n-nya. Ka ni yi ye neen piɛlli ka gbubi tasilihi ka be yin be shɛm ŋɔ nyam ka mali ayisi. Yɛlimiya ti Naawuni zuɣu kaman yi kamina ni ti faai ti bahi. To, mali lala soli maa ka ti doli kana maa, ti niŋ Naawuni gaafara, Naawuni yiko ka ti zaŋ kana kpe ŋɔ maa. Di zuɣu ti ni zaŋ ya kuli yiŋ Naawuni yiko ni. Paɣimiya Naawuni. Ti ni zaŋ ya kuli yiŋ. Din beni ni, yi ku tooi yɛn be Naawuni soli zuɣu m-be m-bɔri faako, ni kaman yi m-bɔŋɔ ka ka kashi. Shee a niŋla a maŋ kashi pɔi. Kashi yi niŋ, din mi nyɛ ti yɛn suhiyami, Naawuni bi kpɛri ni binshɛŋa yindi yi. Yin zaŋ niŋ ŋɔ maa. Yin zaŋ niŋ ŋɔ. Ŋun kam mali sabili, gurum nyɛli, kani, bɔ n-nyɛli ka o yihili o ni, ka ti sɔŋ ni pɔi. Ka ti yi ni Naawuni yuli n-yi ni Anabi Muhammadu. Bi-iznillaahi, Naawuni yiko ka ti zaŋ ya paai yiŋa. Ŋun kam mali yɛtɔɣ shɛli ŋun yihimi. Kam ŋun kam mali ŋun yihimi. Ka paai ka ku Naawuni yiko ni Qur'aani dahali barika ka ti yɛn zaŋ ya paai yiŋa. Qur'aani dahali barika ka ti yɛn zaŋ ya paai yiŋa. Ɛhɛn. N Duuma Naawuni bi yɛn ni ti bo nyin ti a pahi o zuɣu jɛm. Di zuɣu ti yihi ya lala binyɛhiri maa zaa ka ti zaŋ ya kuli yiŋ ni bi-iznillaahi. Naawuni yiko ni ka ti zaŋ ya paai yiŋa. Din ka yɛtɔɣ shɛli, din ŋuna gbubi ya din ŋɔ din ka yɛtɔɣ shɛli. Muhammad Rasulullah dini ka ti yɛn zaŋ ka Naawuni zaŋ ka paai yiŋa. Di zuɣu din beni nyɛla ti yɛn bela tooni ti yi doli ti ka ti chana din nyɛ shɛm m-bala. Di zuɣu Allahu Akbar! Allahu Akbar! Di zuɣu tin ku beni nyɛla sokam niŋmi La ilaha illallah! La ilaha illallah! La ilaha illallah! La ilaha illallah! Muhammadu Rasulullah! Muhammadu Rasulullah! Muhammadu Rasulullah! الله لا اله الا هو حي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسي السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم تبنما تبنما تلوح لك تعطي يعطي انا من بعد والله تبها على محمد ده بركه تبها انا محمد ده بركه القران Salamu alaikum. Iguriya zamiya. N Duuma Naawuni pii ma tim na, wundabili n-nyɛ ma. Wundaba be yiŋa suhuri adua tiri ya. Ka n Duuma Naawuni pii ma ni n kana ti zaŋ ya yi yi taba maa bɛ na be mɔɣu maa ni, amaa bɛ yi. Ni wuhi ya soli ni zaŋ yi zuɣu la dabiɛm. Gariya ka ti chaŋ. Doliya ma na. Bɔrimiya di zoyila dabiɛm. Di pa naa maa ni o yiko n-ti pahi o daanna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti so naan ku yi n yɛn maŋa ki gaŋsila Naawuni n gaŋsi Naawuni na gaŋa ŋuni n-tu ni ti gaŋsi ŋuni n-yɛn tooi yihi ti muɣisigu kam yi ti paai ti ni. Yino kam chaŋ ti paai.